Toikere Ruto ang'e, motebi tatosusura mono egesaku ki'omogusii, ekiagera bono twanyora ng'a nonya na abana baito kobagokora amatemu, chitochi chionsi pi chikomoreka gusii, abakare korusigwa bakachianga batarachia gokora amatemu, boboa. Naende tokonyora nonya na chinyaroka chiaito twarikire chigasi, buna omwana oye control of budget, twarwanerire okorokwa Nyakang'o. Egento gioka agachete ase ekomiti eria narenge ya National Dialogue, agateba ng'a chibesa ngosira chire moreka mono. Ere tari kende atebete ekebe, iga atebete ng'a inche igo nde control of budget, ndigererie ng'a ng'aki chibesa chigotumeka. Agateba naende omosara oye igo omentire ara gatato. Bono gaki moche mwarora abagusii bonsi pi, kare kare twakarorire ng'a eserekari yakabeire buya, amatiang'i kare korwa Nyamira, Susan Mochache nare PS korwa Kisii, Onyango nare korwa Kisii. Bono tokonyora ng'a amachogu buya korwa korwa Kisii, intwe nonya na aka PS ntoruteri gocha Nyamira. Titware gwancha rende nonya na ase Raila ateneine obo president, nabo babwate obo PS internal security. Ase eminister ya ICT ekwerende eminister ya ICT nomo nomogere korwa Maatani. Igo togosaba baria mokoenda Don Bosco ng'ai banaende gochia, tosabere omogaka oria nere tatotiga egesaku kia omogusii gagokora ebinto. Eki tokoirania engobo geko tari PS, igo nebirogo totagete abanto baito banyore aa. Don Bosco, gose bono ngokobundisa ande buna ogochia gosaba ebirogo mabi. Aye gogoika aria kasiri katebe abagusii bageche abaigwete obororo. Eh, nonya nokonyora abakristo bagote batari ng'a riria Omonene ateba Bwana asifiwe barakire ase nini. Nario okoborigwa nanki eke kiabo. Gose nabo ogokora igo. Naende gokoenda aria osumari ng'a toigoteti gose igo gwatigire egesaku kere bosa. Aye bono gokogenda aria mino eriso otebe ng'aki abanto babeire bagusii mbaranyore birogo. Gose bare abanto baminto. Ee, nabo ere igo, bono totigare bosa igo omwana ominto gaki totabwati obopiesi ng'aki tokoba bono iga. Egesaku giaito nkeri gotagaransie bosa gaki baminto ng'aki tokoba. Igo gogoika aria mambia aye tindia kabisa, tindia mono kabisa. Gose bono abanto baminto, ee, nari toranyore naintwe ng'eke echikura echiaito intwe mbuya togwa, gotogotonyeria inka echinde twatonyeri gochia. Igo bono gogoika aria, totebie atorutere ebinto ebi. Na abana, na omosubati oyo buna nyakang'o, ekina keria tiga getugutwe akore egasi, kende nkeria aria. Oria nomwana oito koruga, tiga atigwe akore egasi.